So mense, julle familie is talentvol. Julle gene, julle het sport in julle. Ja, definitief, maar ik heb nog niet die lichaamsbouw gekregen van Wendel. Je is net zo'n beetje feetjes, maar net zo'n klein beetje muscle. So Rakus, ons kan op Magic se social media gaan sien hoe lief is hy vir die gym. Is die bandjies en die goedjies en is 'n steppietjie en is musiekies in die ore. Dit gaan lekker. Hy lag nou by jou voor die gym. Ooh, Ruckus, the boys are back in town. Boys are back in town. Welcome back to your number one rugby podcast. It's episode 131. We back, baby, and you know Behind the Ruck is supported by Supersport Bet, the one and only Supersport Bet. Get your skin in the game before it's too late. And also hydration partner is in the building. Okay, so let's get ready. Strap yourself up. Real conversations, real stories, and yes, it is real Juan de Jong in the house. And next to me is the one and only Ruckus, it's Rudy Pates. It's another week of your number one rugby episode. Derde raak, klaar die Engels, okay? We made that compilation video that you guys laughed at, okay? But listen, guys, another fun-filled episode of us cheering on, celebrating people, but a massive, exciting announcement once again. We have Bright Rock back with Behind the Ruck. Welcome back, Bright Rock. So we'll be creating a segment separately for them. We'll be asking our guests interesting questions. So we want to welcome back Bright Rock to the number one rugby podcast. Okay. Make it the home, landing the job. Hey, partner, you good, eh? Partner, I'm good. Festive is, eh? It's seatbelt time. Time to go back to school, back to reality. Yes, back to the Ruckus. stars. But stationery is expensive. School clothing is expensive, Ruckus. I must say, as a father swiping for those books and stuff, and I'm like, please don't lose it. Please don't forget it at school again. Otherwise, we have to buy another's. It's a very expensive time of the year this time for parents' party. But we're good. Look, and it's going to sound terrible, but I think having my mornings back, yes. Having the kids in school, excellent. Are we getting the traffic reports? We're always getting the traffic reports, Ruckus. You know what time it is. You guys know what it is. So traffic reports will be back. But just, January almost coming to an end. Yeah. Look, Ruckus, we're going to get into it now. The lineup, tough time for Bull supporters. If we're out there, we need to stand strong. Ja, Stormers, okay. We also had the Poikie. Dat was ook een Poikie. Need to stand strong, Ruckus. Bull supporters, the good times will be back. Like January, we are worrying at the moment, okay? But Parry, episode 131, what can the Ruckus expect? Yes, Firstly, talk to them. on today's episode, we will be discussing a bit of rugby results, fixtures coming up, Investec Champions Cup up and running, Bordeaux Begler, impressive this past weekend, Stormers losing, Bulls losing, Sharkies losing. Don't say it like but that. We'll be talking rugby. Then, our guest this week. You guys have been asking, you guys have been deeming, and you guys wanted this guest on Gershwin Magic Wow. Way, hailing from Worcester, currently playing for Sale Sharks, is our guest on episode 131. He'll be joining us shortly, and then we'll take it home at the end with our Bright Rock segment, and that will be episode 131 in a nutshell. Okay? Wrapped it up. Again, Ruckus, disclaimer. Gershwin's Way, we will be doing the interview in Afrikaans. Click the CC button for the captions, okay? CC button, CC, captions, yes. Afrikaans episode. For now, we stick to the English, we stick to our vocab. Excellent time. Let's go. Let's get comfortable, yeah. No, I mean, abracadabra time, eh? It would be lucky to catch up with the big man. He's achieved a lot of things when it comes to... Griek was obviously getting the trophies and stuff. To see him now at Sales Sharks, okay, the UK Sharks, now the RSA Sharks. It's incredible, yeah. No, it's a story that I am excited for. Yeah. I want to close my iPad because I want to talk to him. I want to engage with him. So guys, be as excited as I am. Sit back, switch off everything at home. Like, share, subscribe. If you're a roofkiker, if you're the first time for Worcester, smash the subscribe button below. Absolutely free. Let's go. Yeah. Let's go. Before we get to the abracadabra, okay, let's get to week 4 of Investec Champions Cup fixtures. Obviously, we've got Pau versus Bulls. Is it Pau? Pau versus Bulls on Friday at 10 o'clock away from home for the Bulls. And then Sharks versus Claremont Saturday, 3 o'clock in Durban. Stormers versus Leicester at 5:15 in the DHL Stadium, like always say. Partner, Bulls, we've got to get there. So again, Nokia 3361. What about Boom Boom? Hey, not going so well. Buddy, it's obviously 7 in a row.
I think that is where the reality is, Ruckus, where the beloved Vodacom Bulls are currently at. Taking 60 against Bristol at home this past weekend, not ideal. Defensively, we've been leaking tries, worse than a Datsun Bakkie going up Salori's pass. Like the Datsun Bakkie and the Bedford lorry leaking oil. You can't shift gears. No, so it's been really difficult watching the team play. Look, there is players that's putting up their hand. I want to, again, compliment Jandre Rudolph's play. Brilliant. He's been outstanding. Repost, he was brilliant. Not only this past game, but this whole season so far. He's taken his second chance to life, his second opportunity at URC Investic Champions Cup Rugby after going to the Cheetahs, coming back to the Bulls. He's been outstanding. How he's worked at the breakdown point. Yeah. His ability to dominate collisions. And then the tap on this past weekend to Stravino Jacobs, the try he scored. His pick up and go try. So he's been absolutely outstanding. Really want to compliment the man from Oudtshoorn. Yeah, you guys didn't know, Jandre Rudolph from Oudtshoorn. Massive. He's knocking on the door. Huh? Don't be surprised. If Rassie picks him, don't be surprised because he's knocking on the door. Yeah, like I said, there's a couple of players that obviously picking up their hand. I mean, I can't be a man of 1,000 words because my team also got 61 points. But like you said, I think defense is the first thing, especially when it comes to the altitude. Because what time was the game? At 3 o'clock in the afternoon. And usually 3 o'clock in the afternoon. It doesn't look like teams are scared to come to Loftus, especially 3 o'clock in the afternoon. We saw it against Glasgow a couple of years ago. We saw this past weekend with Bristol. And Bristol is like attacking outfit as well. But I don't know, we spoke about defense, there's coaches that's obviously gone, but is it time for the senior players to step up? I don't know what cracks there is. It looks like there's a couple of cracks. It was also tough, especially we must give understand where your coach Johan is coming from, Johan Ackerman is coming from, because he took over the job and the games were in front of him. There wasn't enough time, like a pre-season, to get things going. And now all of a sudden, 2 weeks ago, they lost it, or they moved away from the couple of coaches. So a lot of things happening, I think, behind the scenes that's got a knock-on effect onto the field. How do you feel about the fact that they moved away from the two assistant coaches, Andries Becker and Rousseau? I think it's a new start. It's always good because it's been how many years now? And it's been 3 to 4 years. Obviously, we got into the finals, but at the end of the day, they're so used to a different voice, which is Jake White. So it's almost like they were under Jake White and they understand Jake White's voice. And now Johan Ackerman is to come in. And especially for Johan Ackerman to come in and then trust the guys that kind of were there. They kind of know what's the DNA, but it's a new helm now. So they must... Hulle moet 'n bietjie nie vra nie, but nou moet hulle onder hom 'n bietjie werk. But for me personally, I think it's going to take time. Obviously, there's new coaches coming in. Everything takes time. And we mustn't be like, throw the Bulls away. But I feel like it only takes, yes, a pre-season will be good, but it only takes a couple of games, couple of winning victories away from home, at home especially, just to get things going, because they need to get things going to get top 8. They need to get top 8 of URC. Look, I think it's first establishing a new identity under Coach Akkies. I think that is the important part. Winning will come secondary, and everybody wants winning rugby. Everybody's craving winning rugby. I think for this Bulls team, is creating their own identity. We have a new coach. We got new players coming in. Yeah. We have some young, exciting players in the Bulls camp. So first, identifying who is this Bulls team. What are they known for, and what are they like moving forward? I think once they got those answers, those questions answered, it will be excellent for the team. We played well at DHL Stadium at stages. We should have won that game. So I'm not all doom and gloom, Ruckus, okay? Does it hurt to take a 60 at Loftus? Absolutely. But as a Bulls fan, I'm also a Man United fan, so I know what transition looked like, okay? Letting you guys know. Yeah. But it's transition, difficult. Coach Akkies is a good coach. I feel the acquisition of Neil de Bruin, son of Swayze de Bruin, he's an excellent coach. I've already seen within our attacking play there is changes. It's still the defense. The defense has been for the past... Who's the defense coach? I believe it is Jean Tate or Tate. He used to played scrummer for Picker back in the day. So I believe he is the defensive coach. So that is the area that we need to sharpen up, especially if you're in change. Defensively, if you can hold teams out, it is always a nice thing. So, but Ruckus, the Bulls fans, we take every chirp on the chin. When I work at the cricket, we take everything. 7 ups and stuff like that. Been there, done that, got the medal. But basically also as well,
Was it a little bit disruptive? Obviously, we've got the coaches that's currently there, but the Springbok coaches that was joining them, was it different voices? Is it because of that a couple of weeks ago that the players were in between defensively, attackingly, or what? No, partner, we've always been in between defensively. So whether the both coaches came in, it was to assist. That's the thing. So for me, the block coaches and the speculation and the acquisitions, the block coaches were there to assist a URC team, a South African team. Nothing wrong with that. I like the fact that Coach Aki doesn't have an ego to say that he wants someone to kind of have a look and see what they're doing wrong or what they're doing right that they need to amplify. So nothing wrong with that. Look, and like anything, change takes time. It takes time, yeah. So, it takes time, and hopefully... Boykies, come on. From the outside, for me personally, and it's always tough to talk from the outside, you know. Once you're inside the stadium, it's easier to talk outside of the stadium. But it looks like there's not a hunger to be successful. Yes, we played a brilliant game against the Stormers, but because there's always going to be hunger. 10 out of 10 Stormers, you know, there's a lot of Springboks in there, so you're going to bring your best, you're going to bring emotion. Emotion ran actually out in the last 5 to 10 minutes. So at the end of the day, we said always when it comes to rugby, it's only the team, the players that's inside the circle now that can turn the table around, you know, buy into Johan Ackerman. Senior players has to step up. Senior players has to buy into the same type of vibe that Johan Ackerman actually wants, I think. And hopefully that will turn the table, because it just looks to me like mostly all the mistakes comes from the senior players, and they need to lead actually, but stuff for the youngsters to follow, even though there's not a lot of youngsters. Look, I'll never question Ruckus, and this is me, Rudy Page, that has played in teams that hasn't done well, particularly at stages. So I'll never question those players' hunger and the willingness to play for the jersey and their willingness to put in the best performances. Because I could see in the way their emotions after the game. So I'm not going to question their willingness, their drive for the jersey. Maybe it's errors, mistakes, desperation, because they want to do so well, that they're desperate and now all of a sudden they're making errors. So I think from my side, partner, I will never question those boys' hunger to play for their jersey and represent our proud union well. No, 100%. But it's a big game coming up as well. What do you think is expected this past weekend, especially against Pau, away from home? They came off a brilliant win this past weekend as well. Are they sending a B team? Is it something we should look at? Because if they do beat Pau, with a bonus point, they have a chance to slip into the top 16? Look, and I think they'll take every game now as high priority. So I believe whatever decisions, I think now it's difficult to always go with a full strength side. We have two scrum halves, Ambrose Papier, Paul de Wet. We got Keegan Johannes, Andre Pollard, Jan Serfontein coming back. So there's a lot of players we can select at the Bulls. Those players all of a sudden didn't become bad players overnight. So I believe they'll go with every game and trying their absolute best to get back to winning ways. And they can start this upcoming Friday against Pau. They must put everything into this game. Yes, obviously. Yeah. I think I've probably must have a different approach to it. I think they should go over, play the second stringers, give guys opportunities, because I don't think they should force to make the playoffs for the top 16, because if they do that, they're going to have an opportunity to play in the top 16, then quarterfinal, semi-final, final, and those 4 weeks is actually weeks they can actually use to better themselves into the URC, because the URC is very important. They have to make sure in next year, 2026, that they're into the top 8 and being into the Western Champions Cup, because it makes a massive difference. That's my big issue. We prioritize top 8 so much to qualify each and every year for Investec Champions Cup. Then Investec Champions Cup come, then we say, no, we need to prioritize top 8 again for the following year, Investec Champions Cup. So that's why I get lost in the whole top 8 thing and making so important that Investec Champions Cup qualification is the utmost thing. But then when it comes around, we don't prioritize it. Yeah. The thing that we said 6 months ago, it's an organization we should throw in all our eggs into one basket. I think it's the business organization thing, because at the end of the day, you get a lot more money when you play in the Investec Champions Cup, a lot more exposure that comes your way as well. And sometimes I think in the first 3 games, if you don't see you're going to make it, there's maybe opportunity to use it. But I totally understand. We spoke about this. We need to prioritize Investec Champions Cup, because at the end of the day, we don't want to look swak against the Frenchies. That's why DuPont can say what they want to say, Ramos can say what they want to say. But yeah, hopefully the Bullsies can turn it around. Speaking about the Frenchies, I know, Ruckus, we're almost there going to Gershwin and obviously excited for that conversation. How good did Bordeaux look this past weekend? Cameron Woki.
Damien Pino, Matthew Jellybeck, probably one of the best players in the world at the moment. Seeing Heine Adams next to the field, being the skills development coach to that union, it's simply phenomenal. I was sitting and watching Sunday afternoon Ruckers, and I was so impressed by the way they play. So if you guys have a chance, Bordeaux Begler is absolutely creme de la creme at the moment. Winners of last year's Investec Champions Cup. Really good rugby to watch out for. 100%. There was a couple of other games as well. The Saracens game as well was outstanding. But Investec Champions Cup, it's lekker to watch. Obviously, South Africa must still get behind it, but it's lekker to watch. But we speak about our boykies, the Sharkies and the Stormers as well. Not looking so good as well. Sharkies, falling short against the UK Sale Sharkies. We'll speak about that as well. I don't know what the plans is there and how South African teams are looking, but is it a concern, especially for us when it comes to rugby championship, Nations Championship coming up, and also the rivalry that's also waiting for us? I don't think it's a concern because Rassie, we have so many players that plays the rugby abroad. That's always been part of the bigger squad and the selection. From a Springbok point of view, I think we'll always strive as South African teams to be more successful. But the reality is the other countries are also growing. They're also improving. They're also understanding South African players a lot better. The physicality aspect of it, the conditions when they come to Loftus Ellis Park, when they play in Durban. So, look, we strive for utmost success, but sometimes you fall short. And I know South African rugby players, we do have the talent. We'll speak to one of the most talented guys that hails from the Boland area shortly. But we'll never be short of talent, Ruckers, and I know our players will always strive to be successful. Yeah, 100%, yeah. Are you ready, partner? Yeah, quickly before we go, predictions? What are we saying? I will never go against the boys. No matter what. Tot die kus. Tot die kus in die grond is. Okay? Vodacom Bulls to take a win in France. Come on. Never believe. Come on, Bulla. We back. I'm sorry, guys. I'm sorry, eh? I'm backing the Pau Boykies. I think there's a couple of good players actually playing for them. They're coming off a massive win as well. There's a number 9, Dan Robson, that's also playing for them. So there's a lot of quality players. I'm not too sure what Akis will do, especially sending the boys over from this past weekend. Hopefully, or I think he's going to rest a lot of these boys, send a B team over, and hopefully when they come back for URC, hulle sal geolie wees. So I'm going to go Pau plus 8 from my side, partner. Sharkies, Claremont. I'll go Sharks. Yeah, definitely. agree. Sia and them back in training after their 10 days off. So I know no Eben yet, but Oxy is back. Pongi will be back. I'm going to go Sharks by 15 at home. Agree, yeah. So I'm going to go Sharks plus 10. And then Stormers, Leicester. No Stormers at home. Easy. No Stormers. They play excellent rugby. The boys are back also. Boys are back. Feinberg and Gamazulu. No, the Stormers are the best South African team in this 2025-2026 season. They've looked brilliant. They win ugly when they're not at their best, and once they're at their best, they put teams away. So Stormers definitely at home against the Leicester Tigers. Yeah, I'm also going to back Stormers against Leicester Tigers. Yes, it didn't go so well against Harlequins as well. Harlequins is a brilliant outfit, backs against the wall. Leicester as well, last weekend, outstanding against Biarritz or Bayonne with the Shinda boys. And so I'm going to go Stormies plus 5. It's going to be a close game. The Leicester is a great outfit. I mean, they've got a new flyer for Billy Shell that's actually doing the job as well. Freddie Stewart is doing the job as well. So Stormers plus 5. It's going to be a tight one, but Stormers plus 5. And it's a must win because that's the only way they can qualify to get into the top 16. Come on, Stormers. Paige is alipad achter julle. Okay, ek believe. Tot die sak, ja. Julle lyk goed. Julle lyk great. But guys, up next. We've been waiting for this. Okay. Gershwin Way, hailing from the Boland area, hailing from Worcester, Roodewal. I had the privilege of playing with his older brother, Wendell Way, at Eugene, at the Lions. Guys, let's get our hands together. Yes. Let's be inspired by another story that should be celebrated. Up next, Ruckers, let's welcome Gershwin Way. Let's go. Ruckers, julle het gevra. Julle het gerequest. Julle het ge-DM. Ons gaan nou verwelkom
die man wat gebore is in die Weskaap van Woester. Hy het geattend Woester Gymnasium, julle Young Hamiltons, Woester Villages, Voilà. Griffins, Blitzboks. Hy het ook die Currie Cup recently gewen. Hy nou die Sharkies die naweek pakslag gesê. Guys, kom ons welkom vir Gus van Way to your #1 rugby podcast. Gus, welkom boykie. Nee, dankie man, baie dankie. Is lekker om hier te wees. Yes, ek sien uit. Yes. So lekker gewees het om op die hot seat te sit. Maar Yes. ja, baie dankie vir die geleentheid. Baie dankie. En ja, sien uit na dit sit. Het sal lekker gewees om hom hier te kry. Want dit lyk dit 'n kombers aan. Is seker baie koud hy kant, hè? Dus ik wil niet praten van die koude. Ik heb zo dingen zo. Nou die dag, nou is ik op pad oefening toe. Maar nou is die windscreen vol ijs moest nou. Verder, nou denk ik, je gaat niet een beetje water gooien. Laat de ijs moest nog smelten in afloop. Maar nou haal ik die botteltje water uit en ik begin te gooien op die windscreen. Zoals ik op die windscreen gooi, begin een flesje water in die botteltje. Kan nie wees. Ik beloof. Ik beloof. Ik heb nog dat mijn meisje was daar. Mijn meisje was bij mij geweest daar. Ik heb nog vaar die story vertel en voor die mannen bij de oefening. Jo, mense sê dit kan baie koud raak hoor, hè? Dus ja, er was -5 geweest daar de ochtend geweest. Ja. Allerlei dingen. Gelukkig het jy nie koekwater opgegooi dat die venster geshatter, ja. Guys, ek dink ons moet die interview al begin raak. Ja, We have to ons- start it there. Jy is van die Woester, nou sit jy in Manchester, by Sale Sharks. Het Gus van Way ooit gedink, dit is waar die lewe jou naartoe gaat lei. Waar Jason Robinson gespeel het, Ja. waar Sebastian Sobal gespeel het, waar Faf de Klerk 'n legend is vir Sale Sharks. Nou sit Gus van Magic Way, wat daar in by Sale Sharks in Manchester is. Hoe voel dit, neefie? Je ziet Rudy, Zuba, het is voor mij zo'n groot voorrecht om eerst hier te wees. En wie zou kon denken, ik zou hier kon wees, verstaan. Ik kom uit de Hollewal Flats uit die woonstellen uit. Maar nou soos, ik is hier in die city, verstaan, in Manchester. Yes. So ek lewe die droom wat enige ander seun of ander dame wil droom, verstaan, en wil bereik en wil leef. So ek is eintlik hier in hierdie setup en yes, dis 'n groot belewenis vir my en yes, ek is uit woorde van dit is net is massive, verstaan, so ja, Rudy, ja, dit is ja vir my iets belewend en ek dink enige een sou hierdie opportunity aangryp en geniet. So ja, ek maak maar gebruik van dit en sien uit nog wat voor lê vir my. Nee, ek bedoel die tyd gaan absoluut fantasties wees. Ek dink jy sit in Manchester, maar nou moet ek vir jou die vraag vra, is dit Manchester United of is dit Manchester City? Watter kant trek vir jou daar in Manchester? Ek support eintlik Manchester City. Ek het gisteraan vir Man United gaan kyk, maar ek het die vorige week vir Manchester City gaan kyk. So ek maak maar nou my dinge so vol sodat ek die experience kan opbou, verstaan jy? Ja. Dus om te kyk, okay, ek support Manchester City, maar ek kyk nou net die experience, hoe is dit om by Old Trafford te wees, hoe is dit om daar te wees by Etihad Stadium. So ja, ek support actually Manchester City. Ja, great span. Nee, great span nie, maar omdat ek Magic, ek gaan hy in het slide raak, is okay, dat hy vir City support, ons gaat nie nou nog lang oor dit karring nie. Maar Magic, ek wil gewoon jy moet jou experience vir ons share. Soos die manne wat nou in die Rodewal sit, in die wak sit en kyk, wat was het, hoe was het gewees by Old Trafford? Waar het jy gesit? Ja. Wat het jy aangetrek? Hoe was die hele ervaring Magic Way in Manchester City, in Manchester, by Old Trafford? Vertel vir ons die ervaring asseblief, neef. Alles, moet niks uitlosie. Really, die ervaring van nummer 1 is, ek kom op die stadium, skaaf is aan, Yes. jacket is aan, 2 paar sokkies, voete byt, tone byt, tone swel. So ja, hy is punt nummer 1. Maar andersins as jy vibe mense, die vibe was great, die mense wat sing, Country Road. Yes. So ja, en dit was vir my nice om die spelers live te sien. Ek het hulle altyd mos man op die TV gekyk. Nou sien ek vir
vir Bernardo hulle en hy manne soos Net die. Bruno hulle sien ek live en alles. So vir my is dit soos ja, enige een se droom. En die mense sê altyd, yes, Gus, as ek so post, yes, Gus, sy lewe nou my droom. Sy lewe my droom en ek is nou basis hier en verstaan, so vir my is dit soos, ja, as mense vir so groot geleentheid het. Ek is weer dankbaar vir dit en om dit te kan experience is iets belevend. Magic, je praat van die droom en je praat van Bernardo Silva en al die Manchester Stars daar. Was daar al 'n kans waar je gelopen het in die mall, waar je dalk eens gestapt het Vastgelopen. en hier stap je vast in een Manchester, either City of United speler en het ons 'n foto gevat, het ons evidence eerstens. Rudy, ek het nog nie dit beleef nie. Ek het nog nie een van die spelers raakgeloop nie, maar my plan was ook om te kyk of ek hulle raakloop. So ek het hulle nou nie ongelukkig dat ek nou nie een van hulle raakgeloop het, so maar die geleentheid gekry om hulle te sien speel, maar nou nie raakgeloop, ja. En Magic, obviously vir die Rakkers in context vir hulle ook, almal sien mos nou obviously, the Magic Man on loan. Hoe lank is jy, wanneer kom jy terug? Wat is die proses nou vir jou daar? Ek is basies hier tot einde Februarie toe. So is eintlik 3 tot 4 maande kontrak wat ek gekry het. Dit hang af of hulle my nou weer gaan reisa en of ek nou weer terug gaan Griekwas toe. Ja. So dit hang ook maar nog af hoe goed ek doen en maar die coach is ook dink van het en ja, so maar dit sal nice wees as ek kan bly en wie weet, verstaan, Ja. geleenthede, maar net gebruik maak van die geleenthede en van die kansen. So sal maar sien wat is hulle plan vorentoe en wat is die way forward. Ja. Nee, maar jy gryp die geleenthede met 2 hande, definitief ja. En ek bedoel, brilliant werk sover. Ek bedoel, jy speel met van die beste in world rugby. Jou experience sover die afgelope tyd in terme van die oefeninge, hoe die Gallagher Premiership is, hoe Sale Sharks dinge doen, hoe 'n different type of culture is, especially van Griekwas. Because ek kan ook, toe ek het was gewees het, die Engels is 'n klein bietjie different. Wat is jou experience om aan te pas met kosse, met tale en 'n bietjie van die culture? Ja, nee, ek dink die chemistry in die groep buitendien is great. So the likes of George Ford, the likes of Rob de Preer en nog ander manne waarmee ek speel, verstaan. So dit is, ja, het voel so gemakkelijk om met daardie manne te speel op die veld en veld te deel met hulle soos op die oefenveld. George Ford is so rustig, hy is so kalm. Hy maak die players rondom hom kalm wat nou 'n bietjie jitterig is, verstaan. So vir my is dit soos bevind jy net self langs aan hom, bevind jy net in die regte posisies en hy sal net neersit en so, but otherwise, die culture is great en coaching staff, moet ek sê, is massive. Alles great, hulle weet wat hulle doen, attention to detail, alles so, ja, elke oefening, wat is ernstig op intentional. So ja, en die kosse nou, yes, die kosse is nice. Dus ik krijg je ochtend eten, ik krijg je middag eten, ik krijg je aandjes. Ja, Als bij die training facility. Ja. alles bij die training facility. So, je komt daar op Breka, Lekker. klaar geoefen het, Lanza Yes. is binnen. Ja, nee, hulle kyk mooi naar mij en zelf, soos die mensen wat daar werken. Dan zal altijd voor mij zeggen, hey Magic, you want something? You want something to take home? You want something extra? Ja, so Een ja. takeawaykie. Oké, maar mooi naar mij. Teka, binnen. En wat is die favorite? Wat is die lekkerste vir jou? Is dit die Breka, is dit die Lanza of is dit die Teika? Wat een is die favorite een en wat gee julle vir julle? Obvious breakers was nou lekker eers. Broodjie, tomatietjie by, broodjie. En dan nou, langs is maar baie gesond. So chicken breast, chicken fillets, vis by. En dan is ons nou 'n slaaitjie en alles daai. So ja, dis maar dit en ja, ek geniet eintlik die langs. Die langs is vir my perfect. It's perfect. Very solid. En is solid. En met mense
Ons praat nou van hoe great het is jy met George Ford speel jy en al die name in Cell Sharks is die amazing club en ja, is Investec Championship, is Premier Rugby. Maar die dag toe Medza hiervan af vlieg daai kant toe. Praat ons deur daai oomblikke. Toe op die plein klim en jy kom nou aan by die klub vir die eerste keer. Jou eerste dag, toe jy nou jou apartmentjie kry, die karretjie kry. Verduidelik ons van toe jy gelief het in Suid-Afrika totdat jy daar aangekom het en hy brekka geniet het. Juba, really, yes, het was great geweest. Vlieg. Ik heb nog een sukkel op met mijn dingen op die aard toe ik vlieg. Sukkel ik ook nog met mijn visa van ik het dingen op visa gehad, waar ik op mijn phone gehad heb gestaan. Dus nog niet een fysische visa gehad. Over elektroniek in? Ja, elektroniek al. Toen ben ik nog sukkel nog met de AI en alles. En toen, eventually toen vlieg ik nou. En ik kom nou toe. Toen in mijn zesde, ik denk van yes. Dat is ijskoud. Ik kom in een kort t-shirt, kort hemdje, net jacketje. Ik ben nog in een zakkrap. Alles uithaal, dat top aan. Nou kom je dan, toen was het, die manager me gekregen bij die Lahava. En die man begon praten Engels aan met mij, man. Yes, Engels is goed, mos. En ik denk maar zo, ja, die Engels is ook maar zo scherp, verstaan. De Engels is scherp. Dan vraagt die man van mij, huh? Dus wat zeg je? Wat is brekka? Ja, dat is vreemd. Die Engels dat die man praat is bijna vreemd. Van die accent is nog niet zo precies zoals de Engelsen niet verstaan. So ja, nee, dat was great toen ik kom en ja, toen ik inrijd, zien Sales Sharks, training grounds, alles en ik ontmoette die coaches, die players, die facilities, wat ik hier gegaan heb en alles, denk ik, yes, het is heel baie bevoorrecht om hier te wees, verstaan. En ik denk ook maar net enige een, ik zal altijd zeggen enige een, zijn droom leven ik uit, verstaan. En enige een wil in die positie is, maar dat kost maar net harde werk, verstaan. En alles dat wordt niet veel gegeven en alles dat komt niet makkelijk, verstaan. So, ja, ik is heel dankbaar. En ik wil ook in je wallet krappie. Is jij eigenlijk alleen nou? Was je met girlie of wifey? Nee, wifey was hier voor 3 weken. Oké. Ik was op vakantie geweest. Zo, ze heeft een beetje komen kijken. En ja, ze is dan weer teruggegaan. Zo, ze heeft weer vandaag begonnen met werk, ja. Is het? Zo, ik was, gelukkig was ik hier alleen geweest, ja. Die Christmas en die nieuwjaar was ik daarmee alleen geweest. Ja, lekker. Want iemand moet die brekka maken als hij afdag is. en ook is Afrikaners in die squad, zoals Erns van der Rijn is aan, die het gepraat van Dupree ook. Het hulle het veel lekker gemakkelijk gemaakt. Je hebt gezien als een paar foto's wat jullie een beetje Christmas samen geniet het. En ik bedoel Erns ook, Erns van der Rijn, wat een legend. Zo. Hij heeft zeker voor je ook zeker gemaakt, je simkaartje is recht en je goedjes in plek. Ja, nee, Erns is me zomaar lekker van welkom he, toen ik kom. Erns, Rob, Iron, Zaak. Alle Zuid-Afrikaanse mannen en hulle het my sommer uitgenooi na eten toe en Deen de Pre. Yes. Hy het ook vir my Kersfees, ja, Deen. Hy het ook vir my genooi na Kersfees eten toe. So hulle het my outomaties laat welkom voel en ek het ook welkom laat gevoel verstaan. So dit was ja lekker geweest om hier te wees en ook nog om hier te wees. So yes, die verwelkoming was great van beide kanten, van die Engelse en van de Zuid-Afrikaners. En Gussie, ek luister so nou, jy noem heeltyd harde werk en hoe, jy's grateful man. Ek kan hoor in jou, hoe jy praat en dinge so. Hoe belangrik, hoeveel keer remind jouself aan dit terwyl jy daar is? Ek is hier op 'n sekere amount of time, ek moet die beste maak van elke geleentheid, elke oefening, elke opportunity wat jy kry. Is dit heeltyd wat deur jou kop gaan? Ja, nee, kijk jullie, zoals je ziet waar vanavond mensen komen, als het maar net, je hebt hier andere reden om dankbaar te wezen, verstaan. So, alles wat ik krijg, moet je oppassen. Alles wat ik krijg, zo was het groot gemaakt, moet je voor werk, verstaan. So, want die geleerdheid komt niet eentje. Dan ga niet weer komen, verstaan. So, als je die geleerdheid krijgt, maak gebruik van het. Maak zeker, je gebruikt het met albei aan.
Ja, dat is maar waarmee ik operate en hoe ik denk. En ja, maak me net gebruik van de geleenthede wat ik krijg en de opportunities. Kom je altijd tegen. Kom net één keer in de leeftijd. Ja. En hoe happy is je neef zover met wat je op je veld gedoen hebt? Ik weet ons nog gepraat van die veld af, verschrikkelijk koud en is 2 pare kousen. En al die goedjes in die brekka loop lekker. Maar hoeveel magic oor sy performances, want ons kan nie prem kyk regtig in Suid-Afrika nie, ons kan 'n bietjie in Westie Championship kyk. Hoe voel jy? Is jy happy met jou performances, met jou kanse wat jy sover gekry het? Ja, ik zal altijd zeggen, ik heb die andere woorden, ik is heel erg dankbaar van, jij ziet, ik kom hier in een setup, of baie mannen komen in een setup, dan krijg je niet speelkans, je verstaan. Ik krijg daarom speelkans, ik krijg minutes. Whenever ik minutes krijg, whenever ik die gelegenheid krijg om op je veld te draf, zal ik maar net gebruik maken van mijn kans, verstaan. Ja, en dat is maar die grote ding. Maak maar gebruik van die 5 minutes, van die 2 minutes, van de starts of de ball en zo. Maar anderszins, ja, ik is heel gelukkig. Ik maak maar net gebruik met wat ik krijg en met wat ik heb. En Magic, wie je eerst afgetrapt bij oefening? wie je eerste gewiks? Wij gezegd, hier, hij weet niet wat hij kan toekomen. De eerste sessie was, ik en Aaron Reed. Hij speelt fullback wing. Ik denk hij speelt voor Schotland ook. Ik en hij heeft top-up running gedaan, dus mes running. Yes. En ik denk hij net van basering gekomen. Te doen is nou lekker top-up running en mes running. En nou tussenin is daar zulke drills, one-on-one drills. Yes. One-on-one drills. En dit was basis mijn eerste veldsessie. En ik ga toe eerste, maar ik zei van, ik kan eerste gaan. Ik zei, no, you can go. Build the confidence. Ik zei, ja, ik zei hem eerst recht. Krijg die bal. Hij viel een zwaai. Zit ik die man in die steen. Toen denk ik, ja. Hij was de eerste oog geweest. Hij was de eerste Aaron Reed, ja. Ja, en dan was het maar net weer aan de mannen geweest. Ja, elke oefensessie maar net met hem gedaan, zoals wat ik moet doen. Ja. En hoe reageer die mannen? Hoe reageer die coaches en die mannen, die spelers om jou as... Want jy het 'n spesiale step in jou. Ons gaat nou in het ingaan, maar ek wil net eerstens weet, hoe reageer die boys as jy iemand aftrap aan oefening of in die game? En jy hop so en jy kom van die linker of die regter af, of jy gee hy goosey en as dit nog spoed en as dit huis toe mama sy huis toe. Hoe reageer die boys aan Engeland met dit? Baie van die coaches hier van Engeland weet wat gaan kom. Maar hulle is so excited wat gaan kom en hulle weet wat gaan kom en dan is hulle soos yes, no. En dan baie van die spelers gaan ook aan en baie van die spelers gaan aan. En so ja, by oefeninge gebeur het maar baie, dat gebeur gereeld en dan as ek nou die man trap, dan sal baie van die spelers na hy man toe aanklop en vir hom sê, jy is gekill meneer, jy is gekill. So ja, so baie van die coaches en van die players sien altyd uit na dit en is vir my is dit baie exciting om lekker my ding te doen en myself te wees. Nee, dis brilliant. 'n bietjie van 'n one-on-one, so man sien uit vir hy one-on-ones. Maar ek bedoel, it's a lead status when it comes to the stepping. Jy kry jou Colby's, jy kry jou Milner Scarra en jy kry jou Magic Way ook. Wanneer jy agtergekom, ek het 'n spesiale trick up my sleeve waar ek kan goose links regs kan step en nie kan wees. Wanneer jy agtergekom en het jy gewerke aan toe nou agtergekom het en hoe het jy hoe improve jy het of is dit maar net natural? Jy sien, Dubai sal sê is natuurlik en dis werk. En ek dink dis ook maar net waar ek begin het, waar ek groot geraak het, soos waar ek bly is, soos ek bly in flats. Soos 'n vierkant, soos vierkantig, ja, maar in die middel as daar soos 'n vlak. As altyd tatsies gespeel het. Waar sokker speel, cricket gespeel het. En ek het 'n naam gekry, wees daar by vlak. Hulle daai tyd vir my genoem Cooper. Daai tyd.
Maar ik was nog baie jong, ik was zeker soos 12, 13 jaar oud. Maar dan speel ik met oude mannen. Dan speel ik met mannen wat ouder als ik is en zo. En ik denk, dat is waar vanaf het komt. Die stepping, one-on-ones. En ons het altijd 4-4 gespeeld. Dus baie opportunities waar ze one-on-ones gestaan. En ook maar gesteel met die oor bij die mannen, bij die oude mannen. Wat ook great was daar in Hodeval. Wat ook kan step en wat ook kan trap. Spoed en zo. En baie bij hulle gesteel. So, dan doe ik maar diezelfde ding wat hulle doen en dan krijg je de recht. En toen denk ik, nee, ik ga maar niet stiek bij dit. Dat is werk voor mij. Magic en ek love dat jy dit nou noem. Okay, en my rede vir dit is Rakkes. We have our very first Bright Rock Love Change Studio segment met Magic Way that we're gonna go into. And we have created a special segment made just for you. Listen carefully, made just for you by Bright Rock, where we get to know our guest a little bit better, one moment at a time. Okay, Magic, ons gaat die liggies aan agter my. It's the Bright Rock segment. Is ietsie niets, okay? Jy is ons eerste. Ons maak hom lekker mooi vir jou. En my vraagie vir jou is, this segment is all about getting to know our guest a lot better, Rakkes, okay? My vraagie vir jou is, waar het jou lewe verander? What moment can you identify wat jy gesê het, dit is waar Gershwin Way se lewe verander het? As jy kan onthou asseblief my neef. My leven verander. Die tijd toen ik het geteken bij die Blusbokke 2022. Teken ik bij die Blusbokke. Maar met dat gezegd, was mijn geestelijke leven soos op een vlak geweest verstaan. Soos mijn geestelijke leven was solid, goede verhouding gehad, baie keer gelopen en alles. En ik ga toe Stellenbosch toe. Het is in Stellenbosch, bij die Blusbokke. En dingen gaan zoals het moet gaan verstaan en staf aan die gap tussen staf tussen die vier lijnen, oefening geweest moest en zo. En ik kreeg toen mijn kans om mijn debuut te maken in maart maand 2023. Ik ga naar Vancouver toe, Canada toe en speel toen die toernooi klaar in Vancouver. Kom ik terug en ik besluit om mijn schouder te opereren. Want ik sukkel te voor jaren met die schouder. En ik opereer toen eventueel mijn schouder. En ik voel toen, joh, ik voel een beetje taf. En dingen gaan toe, het voelt voor mij, dingen komen naar mijn kant niet, dingen gebeuren voor mij te staan. En ik val toen, ja, ik val toen het dip van mijn sociale leven, alcohol en drank toe baie en ik was toen in een verhouding ook daar geweest en mijn verhouding val toe uit elkaar uit en alles is net downwards, alles van het af en ik besef toen weer eens, ik vraag mezelf, hoe kom jij dan niet veel uit? Wat is de reden? En ik denk toen ik op daar punt kom en besef, hoekom dingen niet voor mij uitwerking was. Punt nummer 1, ik heb mijn geestelijke leven achteruit gestaan toen ik in Stellenbosch kom. Geestelijke leven was niet meer zo sterk zoals wat het was in welkom. En baie man kerk geloop, gaat eens meer gewarm kerk te lopen en mijn geestelijke verhouding was maar baie beter geweest. En die moment toen ik heb weer terug Griffiths toe gaan in het begin van 2024. En dat is waar ik ook besluit heb, ik is klaar met alcohol, ik is klaar met social life, clubbing en alles. En toen ik mijn ogen focus op Here en op God en toen voel ik voor mij dingen werk voor mij, verstaan. En ik denk ook, laatst jaar was ook een turning point in mijn carrière, want ik heb mij gedoopt in april maand. En ik denk ook, dat is ook die grootste blessing en succes tot mijn leven verstaan en wat ik nou al tot dusver bereikt heb. Ik denk dat is maar door mijn geestelijke leven. En ook als gevolg van mijn doop
So ek dink dit was my hele turning point toe ek my het gevoel ek verloor nou alles toe ek die tyd toe ek by die Blitsbokke was en ek is weer terug in Stoelblou en ek dink toe wat gaan aan, hoe gaan ek nou maak, wat gaan nou gebeur van my verstaan en Ja. ek het toe besef nee maar as dit een way, there's only one way, verstaan, mense gaan toe nie red nie, Yes. ons gaan nou nie red nie. Jy jouself van nou red en die Here alleen, verstaan, so en dit was my hele turning point gewees, my hele rugby journey tot dusver gewees, ja. Pardon, jy kan gaan. Ja, nee, ik zei, bedoel, je maakt goed die middelpunt van jou en je weet wel van veel kracht komen. Maar heeft daar iets gebeurd, heeft daar een moment gebeurd wat je opgestaan hebt of net zelf gewonnen het, luister je zo, dat werkie, ik nou hierdie pad vat of het iets, iemand jou inspire of geguide of iets soos dit? Juba, om eerlijk te wees, ik heb dat type manier aangegaan in mijn gemeenschap en waar ik gevoel het, ja, ik leid mijn gemeenschap daar nou en die mannetjes wat opkijken naar mij, stel ik bij te leren en mijn ouders, mijn familiebereid, stel ik bij te leren als gevolg van mijn doen en laten. Er staan ook moest nou als gevolg van social life, alcohol en zo. En dat het net bij mij opgekomen, dus dat het voor mij wakker kon maken. Dus guys, als je nou jouw tijd nou zo aangaan, wat ga je het over 5 jaar? Wat ga je het over 2 jaar als je nou zo aangaat? Als je nou anders zo aangaat, wat ga je het over 3 jaar? Al wat je oor gaan het is niet memories. Al wat je oor gaan het is net foto's waar je naast staan gehoord en alles. En ik heb voor mezelf gezegd, dat is waar ik mezelf zie, dat is waar ik mezelf wil in bevind. Verstaan? En ja, en ik wil niet stoppen bij een Griffins, Carica First Division, Carica P. Verstaan? So, ik heb altijd voor mij gezegd, ik zie mijn verder als dat en ik moet mezelf te veranderen in daardie aspect. En Magic, ek dink ek sit en dink nou hier soos jy praat en ek probeer myself in dinge se. En ek wil dit al vir die rakkers wat nou kyk en luister, wat nie die blokfletse so jy net verduidelik het ken nie. As ons dalk verder kan gaan, soos jy het groot geword in Rodewal, in die Woester. Wat was daai like? Was daar enige heroes wat jy gehad het toe jy jonger was? Met Woester Gimnasium tent. Jy het die Cravenwick gespeel toe jy jonger was. Hoe was jou childhood as a rugby? Het jy altyd geweet ek gaan eendag by Sale Saaks opeindig of hoe was jou jonger dae gewees? Rudy, die droom was altijd daar van kleins af om een rugbyspeler te worden, verstaan je? En om obviously dis enige se droom om 'n Springbok te wees, verstaan maar die manier hoe ek groot geraak het en waar ek groot geraak het was maar alle elemente was voor my gewees, soos gangsterism, drug abuse en alles daai verstaan en ek het groot geraak het dit en maar gelukkig vir my ouers en vir my familie was dit soos hulle het vir my gehou, verstaan en ek was maar nie een van die soeste seuns gewees van my broers en van my suster. Was jy die stoute? Ek was maar baie stout seun gewees, ja. Ek was baie stout gewees en die manier hoe hulle vir my groot gemaak het, as ek vir een keer spyt het, verstaan en ek dink hulle het vir my op 'n harde manier groot gemaak. Ik denk dat het me op de rechte manier goed gemaakt en want allemaal rondom mij, al mijn vrienden rondom mij, was altijd bezig met verkeerde dingen. En dan heb ik ook altijd maar net samen voor de stroom gevolgd. Groepsdruk, ja. En mijn broer Wendel kon zien, ja maar die mannetje hij kan niet die stroom volgen. Die is iets aan hem, verstaan. En hij heeft mij altijd ook maar, ja, hij was die een wat mij maar kopklappen gegeven heeft. Is dit? En goed in mijn paard. Maar, ja, was maar baie hard groot gemaakt en daardie aspect. En ja, je ziet zoals ik zei, Rodewal. Ik zal ook altijd van mensen zeggen, ik is één keer spijt ik het in Rodewal groot geraken. Want ik zie altijd voor mezelf, dit is waar ik moet groot raken. Verstaan je? Dat is waar ik moet sterker raken, mentaal. Dat is waar ik al die challenges en al die adversity wat ik nou krijg of wat ik nog voor toe ga krijgen, kan ik beheer verstaan. En ja, nee, gymnasium daar was
was great geweest. Ik heb nog niet Grand Como gespeeld, ik heb ook hier Klein Week gespeeld. Was maar altijd een ding geweest van, ja, hij is klein, jij is goed genoeg, maar je lichaamsbouw is te Ja. klein en alles dat. En talent was altijd daar. Harde werk is altijd daar geweest, maar die lichaamsbouw was nooit daar. Nie. Ik was maar nog niet aan die Sorry om jou nie rede te val, maar ek kan myself nie help nie. Hoe het jy daai gevat? Soos daai tyd, jy sê nou, jy was bietjie stout. Die feit dat die talent was altyd daar, jy was altyd goed, jy het altyd die step gehad, maar nou sê jy is te klein. Jy is dit, hoe jy dit gevat en het dit jou gedryf? Ja, ik heb me altijd die negatieve en die positieve of laat ik je omschakelen. Ja. Zo ja, dat was maar net die transition van de dag. Ik heb ook altijd al geweet wat mensen voor jou zeggen, dat define niet voor jou niet, verstaan je? Dat define niet voor jou als een mens en als een jong zien waar je op pad is. Verstaan je? En ik heb altijd geweet, nee man. Ik kan maar nog wat zeggen, ik weet wie ik is. Verstaan je? En ik weet waar ik op pad is. Ik weet wat ik wil hebben. En ik weet waar ik ga. So, ik was maar amper soos baie min gespin geweest voor mensen zijn opinies. En altijd net mijn dingen gedaan, waarvoor ik lief was. En waarvoor ik lief is. Ja. En mens, ek dink dit baie vinnig veel gebeur in die afgelope 2-3 jaar. Wat dink jy is die habits needed, especially om 'n elite professional te wees, huidiglik nou? Wat moet jy elke dag doen? Wat is die tipe habits wat jy nodig het om jou goals te achieve, wat jy nou huidiglik doen, en ook die ander goals wat jy eendag seker op 'n hoër vlak wil speel, miskien vir jou land teenwoordig en goed soos dit? Ja, Dubai het maar altijd het proces wat ik volg. Dus je altijd, je hebt je eigen proces en dan heb je die teamproces, verstaan je? Dus team system en dan heb je je eigen system. Zo, dit begint bij mezelf zo. Als ik af is die dag, dan weet ik moet extra's gaan doen. Om voor mij beter te maken, verstaan je? Om voor mij recht te houden voor die naweek. Om net voor die auto te wees in mijn positie. En so my ding was soos wees maar altyd ahead of the player in jou posisie verstaan en jou proses is baie belangrik, dit wat jy doen, jou voorbereiding, hoe jy jouself carry in die gym, van die veld af op die veld. So ek dink die professionalisme begin by jouself, hoe jy jouself carry in die gym, wat jy doen en alles en hoe intentional jy is met oefeningen in die gym en daar tipe van goed verstaan. So. Laat En jy die met die gym. houding is maar net jou pauzes. Is jy lief vir die gym 'n bietjie? Ek lag hy nou. Yes, baie meer. Ik zal gym en alles, maar yes, ik zal nooit die resultaten zien, maar ik zal altijd stijgen. Verstaan Ja. zo. Vat maar baie lang om resultaten te zien in die lichaamsbouw, Yes. maar ik zal definitief sterk raken in de gym. Dat is maar die grote ding nou. Paat met die oud laas jaar so 'n video gepost. Dis die ou, ek kan lekker lag. Dis die ou daar besig in Kimberley in die gym. Is net bandjies en kaalboel. Oh, okay. Dit was verskriklike gaan. Fancy. Okay. So daar kan ons kan Magic se social media gaan sien hoe lief is hy vir die gym. Is die bandjies en die goedjies en is 'n steppietjie en is musiekies in die ore. Dit gaan lekker. Hy lag nou hy hou van die gym. Maar Magic, jou broer was lief vir die gym. Ja, groot seun. Ja. Wendell Way, Rakkes, net bietjie konteks vir julle, represented Boland Cavaliers at Currie Cup level, played UJ Varsity Cup, outstanding flanker that had the pace of a winger. So die Over 50 jeans, keer so Griek was. yes, phenomenal rugby player, had the privilege om saam met hom te speel op een veld, and a great human being. So mense, julle familie is talentvol. Julle gene, julle het sport in julle. Ja, definitief, maar ik heb nog niet die lichaamsbouw gekregen van Wendel. So ja, voor één ogenblik als ik blij en dan voor die andere ogenblik als ik koop. Dus. Ja, is net zo'n beetje feetjes, maar net zo'n klein beetje, muscle. Zo'n klein beetje. So ja, ik is waar ik is ik fijn, ik is alright, ik weet ik kan nog, als nog bij een werk, so ja.
Nee, 100% ja. En ook gesê, ons moet 'n bietjie praat oor die naweek. Ons het gepraat hier van die UK Sharkies en dan die RSA Sharkies. Hoe was daai experience vir jou om 'n bietjie te speel teen die Sharks? Die manne wat jy obviously saam het geoefen het 'n paar jaar gelede. Lekker om 'n manne weer te sien en te interact. Ja, nee, was great geweest. Ik heb geweet, Sharks gaan komen naar battle. Ik heb geweet, het gaat een physical battle wees. Dat is niet veel, hè. En ik weet, die Sharks wil altijd voor 80 minuten. 80 minuten rugby. Verstaan je? En ik heb ook voor die mannen gezien, die van veel Sharks, zo, prepare jullie maar voor 80 minuten. Het gaat een physical battle wees. En ons het ook geweet, het gaat een physical battle wees. Verstaan, maar om tegen die mannen te spelen wat ik ken, het is zo lekker en na die tijd te gaan zien als Yes. Siamasukolo, Lorenzo Zulesi. En van die jong mannetjes wat nou die kans om te spelen bij de Sharks. Ook net voor hulle te motiveren, verstaan. En voor Tiano Everson, die jong bokkie. En Yes. Romeo, zo ja, lekker gezet samen met hulle na die tijd. En ik denk, maar dat is maar altijd waar we gaan verstaan om broederschap te bouwen na die tijd. En het lekker te zetten hoe je leven, hoe gaan het en waar je jezelf bevindt en zo. So ja, maar voor mij was het great en lekker samen met coaches ook gepraat, samen met Zappa en Hey joh. coach Neil Powell en zo. So ja, het was nice geweest om hulle te zien. En Magic het het regtig goed vir jou gevoel. Ek weet ek wil nie so sê nie, maar hulle kon jou geteken het op 'n kans. Jy was daar gewees laas jaar na 'n fantastiese Karibeker weer om vir die Sail Sharks nou te speel in 'n Investec Champions Cup game. En hier is die ou van Rodewal, van T-Block, van Woester Gymnasium. Hy wen nou. Was het 'n regtig 'n lekker gevoel, 'n satisfying gevoel, is dat die regte Engelse woord is. Ek en Engelse tale weer mekaar. Satisfying. Ja, nee, dat was een lekker gevoel geweest, definitief. Want wie wil je wint in een span af naar de koming verstaan. Of waar je voorheen gespeeld hebt. So, en ik zei voor die één coach bij die Sharks, ga hem maar anoniem houden. Yes. Ik zei ook voor hem, dingen gebeuren zoals het moet gebeuren. En dingen zal gebeuren zoals het moet, verstaan. So, het was dalk nie my tyd geweest daar by die Sharks, toe ek moes geteken het. Toe die tyd toe ek gereed was toe gaan, toe was het my tyd geweest, verstaan? Ja. Toe het ek gedoen wat ek moet doen en ek het goed gedoen en dinge het gebeur soos het moet gebeur. En so ja, dat was maar my woorde aan hom geweest. Ek was nog nooit soos teen dit geweest, ek was maar net soos ek het nog 'n geleentheid, maar baie dankie vir die geleentheid wat julle vir my geskep het. Maar daar is iets anders, so ek sal dit aanvat. Maar whenever julle weer na my kant toe kan kyk, sal het fyn wees en alles, maar ek het ook dankie gesê vir die geleentheid toe daar was. En maar nou toe ek hulle teen hulle nog speel, toe dink ek, okay, nee, dis maar nou die geleentheid om myself te bewys of Yes, om te kan opportunity. wen, verstaan. Dat is maar, ja, die opportunity. Ja. So ja, dat was misser geweest. Die win, die W. Baie belangrijk. Yes. Die W. Nice, great W Ja. as jy my vra, ja. En ek weet rugby spelers kyk jy altyd ver vooruit. Maar as ek vir jou moet vra, waar sien ons osself nou oor 'n paar maande? Obviously, ons geniet onsself nou in die URC. Is dit 'n kompetisie wat jy eintlik wil speel? Is daar ook groen en goud ambisies of is dit sewe ambisies, Blitsbokke? Hoe voel jy oor die pad vorentoe? Yes, so het sal lekker wees om in die URC setup te wees, om eerlik te wees met jou. En de gouden en goud droom is nog altijd daar. Dat blijft nog steeds leef. Dat is nog altijd iets wat me nog drijft. Om elke keer beter te wezen. Hoe ik is en waar ook al ik mezelf bevind. So, groen en goud is altijd in die mind, in the back of my head. So ja, werk maar nog elke dag voor dit. En zoals ik net al gezegd heb, dat gaat niet net zoveel vergeven worden, verstaan. So je moet maar werken. Ja, je moet maar werken voor dat. En ja, dat is het droom. En ja, die andere ambities is daar, definitief zo. En ik vat maar elke geleentheid dat komt naar mijn kant toe. Zal ik maar vat, definitief. Verstaan, zo.
elke opportunity wat na my kant toe kom, sal ek na kyk. Gaan dit vir my werk en Ja, it's Magic, ons kom nog so naar de einde toe, maar ons gaan nog niet bij zijn, Nog oké? niet dat dan. Ik had nog die Love Change Studio landing the job quick questions wat ik je moet vragen, oké? But before we get there, I want to know. Magic, ding is jy is die magician. You're 27 year old, currently at Sales Sharks. Sonder om te, want ek weet ons as rugby spelers, we don't want to put out there to people because we're scared if we might fail. But if I ask you, Gershwin Way, wat wil jy in die next 6 maande bereik? Wat sal jy my antwoord? van my goals is, ja, so dit is vir my iets baie dinge so na my hart. Kom nou al van laas jaar af. Ek het so hard gefokus op die Currie Cup en seker gemaak, doen goed in die Currie Cup en van my goals was om net in die top squad te wees. Dus net in die 65 man squad te wees. Was my hele droom geweest en dit was my hele drive geweest. Toe kom ek hier 2025 Currie Cup so goed gespeel het en net 'n call-up soos verstaan, so net iets. So dit is basies wat ek wil soos bereik. So ek weet nie of dit sal realiseer, maar soos ek deel het nou saam met julle en my Harkes familie daarbey. Yes. So dit was een van my goals geweest in my boek geweest en vir die jaar geweest en dit is nog steeds een van my goals. So daar was een van my massive goals geweest om het net te maak vir hierdie jaar, net om my squad te maak, ek 65 squad van. Ek weet as ons so groot squad dat hulle kies, mos nou vir in die begin van die jaar en dan net vir die trainings, alles net vir die oefenkamp of iets. Net hy touch. Ek soek net hy touch. Hy is op pad, nee. Hy gaat definitief Hy gebeur, sit ja. nie pos. Hoe goed wat julle doen, ek bedoel, hoe goed jy gedoen het die Ja. afgelope tydperk en oefen met die rugby ook en is great om te sien jouself wat Sales Sharks toe is, even ouens soos Dylan Maat wat vir die Stormers betrokke is ook. So sukses volgende sukses en sukses kweek net sukses. So dinge gaan dit mooi vorentoe loop, ja. Mooi vorentoe loop. Maar Magic, ek moet vir jou 'n paar vragies vra. Okay, this is the Love Change Studio questions that I'm going to ask you. It's made just for you by Bright Rock and it's about landing the job. So het gaan oor jou eerste werkie wat jy kry. My moet lekker vinnig my antwoord. Okay, my neef. As jy reg, gaan nou skiet. Okay, Yes, your first ever job you got. What was it? dat was by Rainbow geweest, ja. Maar was soos by 'n amper soos 'n koekiefabriek, hulle noem dit die koekiefabriek. Wat gebeur in die koekiefabriek? Rainbow is soos Rainbow Chickens. Yes. Die hoenderafdeling en dan kry jy die soetafdeling, soos die koekies waar hulle die soet goed maak en alles, verstaan. En ek dink ek was in graad 11 geweest of in matriek geweest, ja. Toe sê my pa, nee, meneer, jy sal nou veel moet gaan werk soek, meneer. Jy sal nou veel vakansiegeld moet opkry en alles. Ek het toe gaan werk daar en alles. Ek het gaan werk en toe nou so kom, as het naby payday is, was het elke fortnight het ons gepay. So nou weet ek werk die week en dan werk ek die ander week. En as ek weet, as die next dag payday, dan sal ek altyd vir die mense sê daar by die dinges, by die werk, so uit man, ek is nou eers klaar. Ek is ready. Na jou Ek pay. sien julle hier weer volgende jaar. Nou weet ek, as ek pay gekry het, nee, dan is het fijn man. As ek right nee, dan gooi ek maar. So, was een tyd geweest, ja, was hy 4de week waar gewerk het, ja. Ek kan nooit onthou. So jy Ek was is in by die die cookie werk. afdeling by Rainbow Chicken, very first job. Ja. Yes, Damn it. yes. Ek love it. En nou speel ons vir Sales Sharks. Ek het gesien, die pay is in. Paypakkie is binne. Ek val vanaand 5 uur uit. Dit is op 'n Vrydag. Dit is al 12 uur in die middag. Dit is warm hier buite.
Diep, was in december maand. November, einde november, voor december. Zeg ik mezelf, nee guys, gooi je uit meneer. Maar je is binnen. Ik is bezig om klaar te maken. Dan kan je maar gooien. Pijpakje gekregen. Toen go ik. Maar ik heb weer teruggekomen. Ik heb weggebleven. Ik heb weer teruggekomen. Dat was een vrijdag. Ruckus, that was the Love Change studio moment made just for you by Bright Rock about how Gershwin, where our guest on this week's episode, landed his very first job. Hy soek die paypakkie, okay? Gershie, my champion, that's a tough part about doing the show, and time is the one commodity that we can't get back, is the one commodity that you can't put a monetary value on. So ek wil vir jou sê, dankie vir jou tyd. Ek glo ons gaan jou in die volgende paar maande, as jy weer terug is, in die hot seat. In die hot seat. Want daar is soveel meer om met jou te praat. Yes. Nee, het is lekker wees om uit die kant te kry. Sy doen obviously fantastische werk daar die kant. Ek bedoel, Saaks kyk mooi naar die Brekka en die Lancia. So het hulle die feit ook uit. Want in Kimba soort Maafkats moest veel lekker met die feit uit. Shout out to Mavi. As hy in. Ja, nee, die Fado was binnen. Ja. Die Fado was binnen. So is die massieve Maafkatsie. Ja, ik kan Maaf praat geregeld en zo. Dat zei man voor mij guys, alsjeblieft. Ze moet kijken naar die... Yes. Naar die feit, alsjeblieft. Ze moet kijken naar die feit. En ik kom altijd zeggen, joh. Ik mis voor jou, man. Ik mis voor jou. Zet die music touch. Zet altijd die music touch. Zet altijd die music touch. Nou, is binne, ja. Maar groeien met terras is baie koud daar die kant. Maar baie dankie vir die tyd, man. Het is altyd lekker om te ketchup om jou wat lekker bietjie of wat 'n bietjie laat is daar die kant. En jy maak reg vir groot wedstryde. En alle sterkte vat elke moment aan. Ek bedoel, jou gesindheid is reg. Jy weet waarvan jou krag kom. En ek beloof jou, as dinge aangaan in die harde week wat ingesit, dan sal jy die drome achieve wat jy wil achieve. Ja, nee, baie dankie, Juba. Baie dankie, Rudy. Dankie vir die geleentheid. Dat was nice geweest om saam met julle te check. Dankie. Beauty. And guys, Gershwin, beautiful. Brilliant. In Manchester, enjoying things there, the Brekka and the Lancia. So fantastic to see what he's done this past couple of weeks, past couple of months, doing his thing, especially in sales socks, a brilliant outfit, doing his thing with George 14 stuff. And it's lekker to see the guys been settled in. And Ruckus, this is why the show was created, for us to see this type of story. Someone that didn't play Grand Como, didn't play Craven Week, but now 27 years old, playing for one of the biggest clubs. Yes. And if you love our content and it's your eerste keer, your first time watching, I want to encourage you to smash the subscribe button. It allows us to grow our channel, and it's absolutely free. It's going to cost you nothing, but you'll be first hand to know when we got new content on the line. Okay, go follow Magic Way. Go make sure if it's the first time that you heard of him, he's won a Currie Cup, he's played First Division Currie Cup, won it, he's played for the Blitzboks. As in, if you're not inspired by that partner, Hulle is informed, man. what gaan you inspire? Come on, Ruckus, it's 2026, the year of inspiration. Get to it, man. And while you're there, go follow the other episodes as well. Go check it out. Clear those racks, okay? Percy Montgomery, Conrad Jantjies, Paul Gogga. Okay, ons gaan nie weer praat. Ja. En in Gogga's episode het ons 2 bokse weggegee. Switchies. Okay? Who's that guy? Die wenner is, en Colin, if I pronounce your surname Verkeerd. not the correct way, I massively apologize, okay? But here goes my best shot at it. It is Colin with 2 L's, okay? Hailing from Riversdale, Colin Ramia. Of Ramia. I like that. I think it's Ramia. Yeah, Ramia. Colin Ramia, congratulations. Thank you for Yes. commenting such beautiful things on our YouTube channel. You are the winner of the 2 boxes of switches coming your way. Okay? Dalk moet ek Heidelberg toe ry en dit self jou aflei in Riversdale, but we really appreciate it. Okay, Ruckus, thank you so much. Yeah, thank you very much. And thank you very much for watching and subscribing and, like and do your thing. Behind the Rack is supported by SuperSport Bet. So go to their website right now and get your skin in the game. There's a lot you can get. Okay, go get your stuff. It's a new year in January. And also, hydration spot.
in the building. Okay, we're giving stuff away. Colin has got something. You can get the same. Okay, so stay tuned with that as well. Lekker episode. Lekker episode on partner. Don't ever forget Bright Rocky. Yes, Bright new Rocky in the on building. board. Yes. Thank you Love guys for your chains, yep. continued support. So we're looking forward to walking a long road with Bright Rocky and behind the rack. Yes. Dingetjie, Karretjie. alright. Karretjie. Kinders is terug by school. Behind the rack het nog nie opgehou nie. Guys, see this for the whole family. But for now, au That's revoir. goodbye. Hey guys, I'm Juan de Jong. I'm Rudy Page. And the Rack is clear. See you next week.